Indigenous Tribal Sahitya Sabha, ITSA atum Karbi People's Hall Taralangso along pherangke amei ingnipon. Bangso amei kangnipon lake alangtum ITSA asong pen Charter of Demands 2015 aningkan pen Govt of India, Govt of Assam aphan kipipon do-an pachun-et nangji pu kehangpon. Assam Government pen Education Department pen voreng anghoi along Assamese kalite Bengali charlivek nangji aputhak, ST Hills lapen ST Plain akesung aputhak anparta Assam Police voreng anghoi along satlang along Assamese amek ansi tokchot lahai tame kedo-an mate ST Hills mate ST Plain alam pen tok nangji puta kehang padopon. Non het jong Hojai District along Deka Bosti pen Pakla Bosti along don 94 Garo atum hem kipri-et atum aphan puthot pachedo thu-et nangji puta Assam Govt atum aphan demand mate kehang padopon. Aware of the fact that Article 350A of the Indian Constitution has provided for making this medium of instruction to those minority languages. Therefore, we also demand before the government that the Mising, Rabha, Tiwa and Deuri, their language, mother tongue, should be made medium of instruction at lower primary level up to class 5 from the academic year 2022. And the Karbi language should be up to class 8. At the same time, we need the preservation and protection of our language, especially in these days of globalization. মানে উঠাই দিব বিচৰা হ'ল, উঠাই দিয়া হ'ল। এটা উঠাই দিছে, চাৰিকড়ীয়া। নটিফিকেশ্যনো হৈ গ'ল। চাৰিকড়ীয়া উঠাই দিছে। যে চাৰিকড়ীয়া উঠাই দিছে। তো এইটো আমি তীব্ৰভাৱে আমি প্ৰতিবাদ জনাইছোঁ। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ সদৌ অসম জনজাতি ছাত্ৰ সন্থাৰ নেতৃত্বত সকলোবিলাক জনজাতি যুৱ ছাত্ৰ সংগঠনৰ এটা যৌথ মঞ্চ আছে, যে সেইটো হৈছে কি, coordination committee of মানে tribal organisation of Assam, চিচিটোৱা। তেওঁলোকে 10 তাৰিখে তাৰ তীব্ৰ প্ৰতিবাদ কৰি প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰিছে আৰু অহা 22 তাৰিখে জিলা ভিত্তিত ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী লৈছে। সেই ধৰ্ণা কাৰ্যসূচীত আমি খিলঞ্জীয়া জনজাতীয় সাহিত্য সভা, ইচ্ছাই আঠটা যিটো সাহিত্য সভা, বড়ো, কাৰ্বি, মিচিং, ৰাভা, তিৱা, ডিমাচা, দেউৰী, গাৰো, এই আঠটা সাহিত্য সভাৰ যৌথ মঞ্চ ইচ্ছাই আজিৰ আপোনালোকৰ এই সংবাদ মেলৰ জৰিয়তে আমি পূৰ্ণ সমৰ্থন জনাইছোঁ। আৰু প্ৰতিটো জিলা কমিটি, আমাৰ আঠটা সাহিত্য সভাৰ জিলা কমিটি বা প্ৰাথমিক কমিটিবিলাক আছে, তেওঁলোকে পূৰ্ণভাৱে তাত যোগদান কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাজহুৱাভাৱে আহ্বান জনাইছোঁ। On implementation of NEP 2020, immediate কৰক আৰু immediate stop the recent decision of the Assam cabinet। যিমান ডিচিশ্যন লৈছে এণ্টি ট্ৰাইবেল, সেইখিনি ষ্টপ কৰিব লাগিব। আৰু 3 নম্বৰটো হৈছে বিপ্লৱ কুমাৰ শৰ্মাৰ যিটো clause 6, constitutional safeguard for indigenous tribal and indigenous Assamese people, এই তিনিটা সোনকালে কৰি দিয়ক। 1 বছৰ, 1.5 বছৰ নহয়, 20 বছৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই মুখ্যমন্ত্ৰী হৈ থাকিব। সেইটো যদি কৰিব নোৱাৰে, খিলঞ্জীয়া জনজাতিসকলে যদি ৰাজপথত আকৌ ওলাব লগা হয়, তেতিয়া কিন্তু পৰৱৰ্তী যি পৰিস্থিতি হ'ব, সেইটোৰ কাৰণে আমি দায়ী নহয়। সেইখিনি কৈ থলোঁ। আৰু জিলাৰ এই দুখন গাঁৱৰ পৰা, যিটো পাগলা বস্তি আৰু ডেকা বস্তিৰ পৰা 58 আৰু 36 ফেমিলি ইভিক্ট কৰিছে। য'ত আছে ত'তেই প্লেচ কৰি দিব লাগিব, নহ'লে 22 তাৰিখৰ আন্দোলনৰ পিছত আৰু আমি ইয়াতকৈ জোৰদাৰ।